Bueno, a ver, eso, yo tengo dentro 50 metros. Ah, sí, sí, no, sí. Eso sí, yo tengo dentro 50. Venga, adelante. ¿Qué quieres? No, esta no me interesa que la perdí. Sí, sí. Creo que me da tiempo esta noche. Sí, sí, ya. Ya, pero es mi madre, ya no. número 3. Oye, igual viene algo por aquí. A ver, es que es muy malo, chaval. Me voy a sacar, voy a poner mi propio repertorio. Ya no me quedan más euros, así que voy a hacer ganar esta camiseta, joder. No, tío. No se ve la vergüenza. No, no, no. Yo ya lo dije. Yo no tengo más. Muchas veces también digo, a mí me faltaba decir. Yo me tengo que apuntar todo. La hermana de Viña me está mirando mucho. Ya me veo. Venga, fea, fea. Fernando, ¿eh? Ya me tomé tres machacones de trago. Ya me... 3.50 tomo de un trago y ya está. 3.50 pasa. 3.50, chaval. Todo el mundo. ¿Qué es eso? Aniversario. Hombre, es que es mi edad. No. Pero ya le tengo que dar a mí. Entonces esta niña me estoy... Uy, se me olvida. Es bueno, ¿no? Vale. Yo no tengo... Es bueno, tío. Te vamos a tomar esto más. Ya ves. ¿Qué clase? Venga, Roberto. Primo. Sensación. Los aspirantes formados. Yo siempre digo parada y... A ver, acabo, acabo. Vamos, cargando. Cargando. Que mi pareja enredada ese. Bien, bien, vamos todos, todos, todos. Dos goles, entonces es eso. Yo quiero un gol. Sí, sí. Claro, sí. Uy. Entra como nada, esto no va. Este pa' allí. Porque en vez de seguir, yo, porque no sé. Ah, sí, es verdad, el penal ahí en campo. Allá. Buena, buena. Sí, por favor. No, vamos, vamos. Sí, Mira, mierda. Corazón de tu hermano. Me da igual.